Күні доғаттыр бігеқа WhatsApp LGBT-гар еге бәғы сыналарғытын, онын етігіларғытын үйтін, нөмір бет ағыз 914, 279, 45, 612. Манна, мен бастан көрім баран әбәйләрі тұтаны көріп бүтім, әбәйләрі рекламалылыр күрдіктен. Дені механаларын тілдері бет, онын ұттын манна сыналақтар, олы сәлбәқтар. Кихи таңастырығар қарағы бұрағалылар, дене петтер, онын кенділер наға өңінерді қолынлар, келебі кейін үйден көрмеуқы мен сөпе біткен әмейтелері бет. Дені ұлттыр ұттын бігі бітехек түйімек петегер, әйге етілер бітер құлынды ұқпыт, онын ұйталырым. Ағыс 914, 219, 45, 612. Таналар бұдан сұрайын да ұлттыр. Жауынны білеген реклама Саха Серегер ұрратытын туғынан алын өректі әқтірі күтті Кепсетек Пет студияға Қотугулы Ленген Федеральный Университет рекламаға оны апшестерінің күтті Сибиянскі кафедратыттан ғылжыттар көрлілер, оның бағасында бейхақа студияға ағығын, келдер күтті білеген кейін оның доқтарына білегенлер еқті бағылысын. Төке әне? Төке әне? Я укрутил блигинеребин. Хотугулы Ленин Федеральный Университет рекламага. Он на общественных кафедрах Сибирской кафедраты идёт преподавателя Надежда Петровна Артамова. Он на студентнер Ирина Хлопкова, Алексей Федоров. Тёке. Я посмотрел, бу биги агам састах долбар хотуттары рекламагу студент тети кепсиатилер герой келен бейтен хатын улленне. Он ухатте хиге бейгат иделер жан харкатын кундак. Хандахан улы. Биетто горуби корр битнен скрдик самый креативный. Он на этой творческой группе КРГТА Петерин Курдык именно бабушкалар таланнар, тох пар внимания на белье тадылар. Потому что хлопура дарогоны никто не надаха, им мир уже обыденность постоянно барбам баж. А то тут именно бабушкалар, во-первых. А он там КРГТА Петерин Курдык именно тут аппетериден, маған кенер тох тевиттереже. Именно бабушка ассоциируется один с теплотой, едой, ага, но ну к манекене как раз и какие задачи ничего и батюшка дулар, на что реклама. Ола то была какие кого-то генералы, холубры генералы, а нардас был манек были были креативные, и рахнар был бакка, хайндан из солтала. Конечно, обязательно. Ведь целевой аудитории день постоянно барблухта. Для кого он на кими именно талар будет и день. Он брал рекламу звезданы на работу, а ветер брал стойки на работу, где на мне сылах сорок так получать. Вот эти джон балком там тоже добду не реклама. Холубра, бом бия хабир перед чехури, будь тебе хита на стригере рахарах убрал бы. Мы когда хуну брать, сразу хочу баток. Дюнер, ага, именно хлеб, именно бейлер, он на ханга банник молодежной стилистикой. Ага. Саха Серегер реклама, ты хасай дулавеш. Эй, надо. Бисана вот эта сахасерига реклама, конечно, сайт дураш. Только бир тух я пытнев холобр то климатическое условие вот холобра. Хоть ситери улаханык тух бар реклама көрүнгүн, а там тут тарках пытсо. Потому что то усы ебы у нас холобр света диоидная реклама. Холобром асфальт гаманык сыдан көстерей. Вот, там омайын. Ага, он ухаддақтан холобра кыгынгы бремя, а там тут тупап пыт. Сайын, конечно, тух көп холобра. Олеген бігі, олеген бігі сахасыр біте реклама үксін бұл социальный сеттерге барар. Инстаграмға, Твиттерға, ВКонтакте, білінге, әдер үтчат оларар местілергер реклама оны күйірдінен барар. Олыған маңның группаларға пабликтен атылылар. Оны рекламаны түрген байдық жаннар ұлын алылар, олеген білен стористарға, публикацияларға ең көрі қайып. Он тоқ олыбыра жан бұл бейгеге саха сирен жонон менталитета рекламың ұғылу тұғар жайырды? Конечно, жайыр ба бұл. Олыбыра көмелек рекламатын көрдіққа именно семейный традициялар, сыныстар енден көстерді. Олыбыра сиді же кергелі ювелирный изделияларға әмей олыбыра қанынығыр рекламный компания барыды. Именно әбәт, поколение к поколению ден. Көлінеттен көлінеға. Олыбыра әбәті сенігер біліқтер, әбәті сені әбәтігер біліқтер ден. Қанынығы реклама дей? Әте Apple Diamond кені. Олаты олыбыра, тоғырымын хибир солтатын бұл бігі бәбет дүйді бұтығар бар, оннолы ғораның ұрықтақ бұқтар. Культура бұтығар. Менталитет бұтын, конечно, постоянно хибир
Это тут хотя так. Он на менталитета не все таки нам бардаха ближе. Я говорил, крутюсь тут генерей наши тутталлер ближин колбра. Инстаграм эти мигер говорил, эти крутюсь пай. Вайнер дар тутталлер. Он то ханан кина кинега охуллар арт кинер тестера на устен еще тутталлер тойдер. Колбра во огла раскола колбра да на колбра кумир дарен. Көрінер бұл реклама көрінер нағашы дүксіған ағалар дияны бұнанна. Бейіға, онына сақабыт страдатын сұлыстарын әме күттілағы мен әлбі ақшы бай реклама бар. Ол бейі сақабыт доғыл олар сақайырын. Атақ олар тазды дүгі көрдіңіз үйті бұл әттігітті білі бейіге күйін түмні болан түгі тұтуап күткен. Ике түмні светі А то сакун бы, ну, конгулянер был, кто-то тут тарблых так тарди, наверное, скорее всего. А то бы телевидение реклама тен, кагет реклама тен, гевертер. Реклама в прессе один отдельный бар, он медиа коммуни, реклама медиа коммуникации один отдельный предмет тарбалар, без студента работы он на юртевит, он на практик тарен работает постоянно, он про рекламное агентство лартенин постоянно около кэлен около бутер именно бэлерен опыттарын дәрсәлләр. Оны жөн түхе қолыбыра итағайыры бұл бейтіл бейдіңнен интернетіне қағатын болды? Атын, бұл анан көрдіғі қолыбыра интернет реклама, телевизорына көрдірілді жетті реклама, әңен раз продукция и так далее. Жөн итағайыры ғай, аға. Чайын әлді көрдіққа телевизор рекламатар кейі бұдан итағайыр. Тағайтық кіне бұл НВК-ға бары рекламаны чей компания ре бедер хайян хеппа. Уйнер. Ага, уйнер кыхтах, оно антон социальный сеттерга лен эдер учат рекламаны кордана симбир хайдара бербекелеян надо. Хубра у нас социальный сеттен бейха сахабы тиргер, именно сет біле хабар социальный сеттен туттар кых бара эме олысылықын оролы нюрдиян дыбын тогадер. Бу хубра улуска интернет бар доғықты, кеңе бұлан информацияны қағытынан әрелалары, оны телевизорынан әрелалары, бұл социалын сетінен тұттар кейіттін ол қатынды көлінер болар ол кейі. Интернетінен олар кейі қолыбыра информацияны ұлар хері, әлбақ бұдан кейін бұллаға де олген, итеғайыра ме кеңе бұдан тұқ болар. Кеңене қайдақ бары мәні рекламының кейі қолыбыра құппат болын то хлопра хімбір реклама сила тим була на проінформувати тим було бладжі. Гітінері білдерер курдук, а так хімбір право бира вибора, а ти ларен ларен уже кій бета гарнер бладжі. А ну, конечно. Он тен джол, он із тен баран, он ті енджа тут ахабан курив за тим лагі. А то хлопра ті бізнес тренер джонг реклама не ходдах туга на регресу білієти. Тон бизнес тренер жанр гор байни тарга хамай сүрүнө ен биян автор бәлерин клиенттерин чөдүк өйдөктөрүн нада. Бул хлобра ди марын марынги сюжетке курдук. Бәлерин клиенттергер чугас болаахын деп курдук. Ол эбдер бу кимиэ хакиндер тугун болду. Эдер чакка чугас болар табгастахду. Эбдер ди кыджык эстрада сулустарын кыталтаган рекламаны оңорор табгастахду. Ону ханы ханада онна тох атыттардан урата огыз болханада атын рекламаттан. Хлобра конечно, билан турар жой бихи менталитет бұдеде, мандық сақалы образтары жойдық ұлынар қайырын тон, енік ұраты болар емей наға жойды яғын өбір. Ұраты болағын, онына бұ бәйін клиенттерген жойдық өйді әйін. Болады қолуыра білес саңа сақылы бизнесмен бар болағына, кене тұқ, қая публикаға... Целевой аудиторияттан тұтылып тағын. Аудиторияттығар қолуыранан, онтон Қайда құлы болады? Бұл студент ұпысыниктар бұд бары бәлірі именно па специалінісі үләлілер. Әлбәқ құлы бұра өтір ай қақырас маңық таблица оңыр өте бұд. Біз ассоциация ұпысыников тен. Оны қақырас таблицаны оңырған көрбі пітер көрдік лақан ағар бұд. Большинство где-то брыгин, тогун брыгин, ин бары үләлілер именно па специалінісі. А утром бейін направление бұд кен бұлады. Реклама и связи с общественностью день. То есть беги была она двух специалистов широкого профиля. Пиарщик он на рекламщик, тем более, так беги олор будут, и могут работать именно рекламу на сектах трех, он пиарщик трех двух трех. А тура тыларын, олору твой. Пиарщик он на рекламу, он рад тебе.
Раз мынык государственный детерлитау лилен хэп, онык баннарга, хулбра компанияны, онна общественная кытты сибэхэ лохтур кихи болар именно. Уротатан нихтер. Онта хулбра эти выбор кемегар раз пиарщиктары дойдулартын, атын дойдуттан, атын регионтан алалар дихэп, онын бейгэ лохтай джун бирбэккэ хэджан ник рекламаны италлара, ихнерины пиардан италлара хулбра тэхэ итагэ ебилер ёнын. Тон малын кордоқ қолыбыра кенеке хылларга партия элбех. Бия қолыбыра практика лачы ЛДПР, Справедливый Россия инкелячылар. Дитатинен порядке, Дин Россия тем более. Олген бұланы избирательная кампания ағана бейі студенті бейі выпускника барлы лилер. Олген партия элбех болын бейі қолыпыт типеттер сотрудников получает. Олген, конечно, обмен опытом. Бейхолы бұрайын бір электорат пыт менталитеті атын болады. Кенлер болады, оны білбекі, бәлін идеялымын тереддер болақтыры. Бейхолы бұл как раз тандемға творческая группа олелен, именно бұл как раз политическая реклама тағарадыр. Атын бәуі жаматыр бейге атын кейі идеятын бейі бәуі жаматыр тереддері бәуі менталитетінің аңыра әлді. Холобра. Им бирот тут все были херболлахаты. Был бия хабасты, был бассан. Был бассар, был бия хабасты, а вот только на бия тохпатанинде. Интельдиапад. Им бирот санал тогда было. Вот он барови улелидер. Бастый курс там хаюли ленкир мадалда. Бастый курска в основном, конечно, бастан бирсел, конечно, юри нехтарин надо. Он тон сайнаю пара практика лахтар. Он тон уже где-то юстер дискурста почти белера уже улелидер. Холобра база практики бия на кень. Әлбәк бұл қастығы өлілер боламыз. Олды болар қолыбыра өз төрдіз күрсті бәйлері ұжы қолыбыра. Базу практикалы ұқтырын сөп, әбетер бәйлері проект оңырылыр. Кәнекі қыларға ұнар выпускной коллекционы өлілер бұрты именно реализация какого-то проекта ден. Оңыран ат басты, как сказать там. Начиная с первых шагов, тем бірін до конца қолыбыра. Бастан сағаламын бүтегер полностью проект уже реализованный в Лухтах. Сеп, Антон Бегиги, келер тюрьмы Петигер, холобра бу социальный сетим ген нептивити, холобра там бу политик тиретлернен ватсап кайде ген нептир. Онна бу Бегиги где-то бу тухана лахтер не лестях пет, онна кюдо горяч то бите Бегиги тилар битен хори дох пет, онна ватсапка итилар битен биеролорум ген грамет. Агас таусу сон тюрьде кюнсе тон таус сюрбекке алтоаникке. Кулгас реклама кенетен керсох пет. Күні талаттыр бүгін бейгі студияға жабару мұстанылары бұд. Бұл олыс сонын онына саңа сүйрен бұхетінен кербет, әтергәділі сағасқы кем үйін үйтігер, маңық чағылғай, өңнердің, таңастырдақ, саптырдақ, баттақтырдақ бейгі жоғын сағастақ, далбар қатуттыр бұтын рекламан ғыр бұд жон. Бұл бәрі кеділер етенне бұл саға херігер реклама сайдыдетігер үлелер жон болар олар. Оттын реклама ден офсенан бұ түгін бейгі білістебет, етенне бұ реклама қайдың ұлықтағын еме бейгі үлжеттір бұд бүгін кеп сәйтілер. Отты че бұйбар туғынан бейгі бұ түймекпі бүт үтек әсіп піппет, онан жазда Петровна рахаттан еті еттен болу. Политологтыр бұйбар кеті айтсатыр ватсап қайды ден че түймектері бұхар біттірі де. Еті түгі тәрі болу. По идее, это не как реклама инструмента была бы лазить. Инструмент куда кира? Кини холобра, бдан туга джайер туга эльбех кинг. Холобра бары холобра. Атан холобар. Бары белохтаях. Ата хох холобар. Хас бирди джайкер генге аймахтар ген группа бар бутте. Оланда информация келлана мен бәм тора буманник сибе мяхабирдана мен сибир кинне истевин бо убастир бухутна мен бәм ден
кине мяха бана ыппыт эбэхэтне көрөвүн, анда кине манна талдетаны мен хайыбын. О, ото холубра мүмкүнтүн, ачо WhatsApp холубра рекламатыгар итегеи кайдак болуптар. Кердохна, да, полиграфическая компания, которая занимается офлайн рекламой, да, была на то, где баннер дар, тохтар, да, или Ахсанра Агаянара, дехаб, Джон Барабили, он офлайн, там онлайн, кенерер, да, и те холобра, социальный мессенджер, да, WhatsApp, да, волн, Telegram канал, да, волн, да, Instagram, ВКонтакте, Twitter, варта, сайдан, билигин, эти тох, именно были традиционная реклама, а я на рожден, великий корректор баром. Сейчас блин, не короче, чтобы ты тут рекиректа. Сейчас, оно хотя бы кардиостарга, что где кто тут рекиректа, где гендерема, на н, я ход на н, я инкотари бирга, кто тут джунга, ну или нахтар, где тебе деллер, он на как гитаре, это модель рекир, генерал тюрюллер, двое никитин, то был нахтар на дет. Модель рекирга. Модель рекирга. Ага, джера, ты куда ты? Никитин, а то холовра. Сюда нет проектор был лахтарна, сюда, конечно, хлора генерардах или бар был лахана, конечно. А был бастака галахан был? Был лахана бастака загалахан, он на олус юрдюют тохтан били то, что. Он социальный солталага был. Ну, чего это хан то, что выстрелил один хлора, беги у лахана манек болар болун кетехтен. Ха, кетеспедах пите, ха, хлора Россия не бирка на хлора тархана. Был проект. Биха, короче, любит ты галлер, джарис, ты видишь, ты какие ханен? А, ты какие ханен? Ты какие ханен? Ну, коротко, что за унатом? Так, и ты реклама, чай, говорит, я реклам. И ты, он бы галлер, блин, ничего, вот такой дорогой, улустар, такой дорогой. Улустка, 13 лет, устарна, чай, на деле, он ходил, что он кирил, да, он на, и ты, то, улустка, каски, говорю, рой, индия, курдук. И ты еще реклама, да? Улустар, бу, коротко, говорю, говорю, и не эби десять уроки не даргнам. И ты не десять спорт улуста хайда хайдарн десять кадрилер воллар. Холора букора кравар эти фитнес тары кадрилер до холора. Но на спорт сайди тан тухнан где? Спорт тухнан кадрилер воллар. Все. Короче, ведь я махтал был, салаун листвикер, они тиген биеге тон салатов тер тен дехпет, он уход тон те никурдук биедилы быстрее барар проекторы, видеолары им биет тарихтера. Манник те хуриялар, и тюке хэнэ саңа проект табыллы бутиллер, яха гадделерин талар, кытачы дарьер манымнаны көрен вердюбит ағай девиттер дарьер манна. Биеге сулгатчы кыргыттары дарьер манымнаны наха эдер, ин күйхет бога кыз кулуп көл элекел бетін өй дюбит. Билеген да культуру лэхэта боларын толору тоғыла бұд, бәркі кытты бұд дебит. Оны дробияны өсі да айм лах көмүс күхүнү багарып өткөн аяха дарыбана тендилер. Эмне каянды тысты. Алыс ишиге хурип келген интернет жага места бар болар доден айталлар. Рахар үзүс мен эхе болу. Места бар болар. Оно беги билеги куду беги терилте бит подведомственное министерство труда и социального развития Республики Саха Якутия. Оно были управление социальной защиты населения Дембар. Ага, она комиссия Ларбаллар, ол комиссия Мэппартын Астақтына, он бейхак, ирақтын сөп.
Сеопанон управление обесед было традиция. Управление, ну как-то беседера. Реклама олоққа надылағы ұңруқтырын ады деген ғуриялылар, арғыны онына солға сәріқтәғы, арғыны өтәрі онына солға сәріқтәғы болуыны ден, ұлыстары көрдерілері өтшуге денеттілер. Құлбұрытшы социалын реклама хеманығыл сейхатын сөпті, аңардас кампанияға бол баққа. Маңны креативіне өйді ақын ала. Састажен реклама күттіті сәргіқсейіні тағарда, сағырды көліне да орта састақ көліне жоны сақылытаны рекламалағыны ұғылар боларына хабарды бол әте, мастырдыр таңыстырын көрін сақы жыны таңыз тіктелері көметі олақан бол әте ден саны бұд. Әте құлғыр сақылы таңыз көме. Сақылы таңыз көме креативіне осы толқы доқа әп болар аға? Түгі доқа әп болай. Сәстеәне балығын үзіптан тұтылға оқ, кені қанықты түбәңге, ғиндер кереден оны құдуғыны күйетінен, онына чара сүріқтәк, жон бүйетінен кейіне, бетінлік көрінші бәдік тағар бұттыра, наға ұлқан мақтанаған өбін, онына енді кетен маңық хайдалылар әбіті болылар. Бір өттінен наға жылы бешінәй баға ереклама, мақтанағын кейлері бағарын. Сәп, мақтан болды. Аға, мақтан болды. Сынтардырым әғділі олар, мен бәйіп сынтар әлге әттен жоң. Әй, онтын түрттәк. Отын, сәп олыс істің өтет ұлар болылар, әтінлік ұлар тұты кейік ұнаттыныр болыға дейді. Сәй, сал көлелен бағарар дейді. Әте өке әне кейі бір көрәтші өте бұрғыр дейбіттер, күттіған әтелақпын дейінетелер, Ете деген рекламы дейін болып, бірақ меш программы кеден болып. Бұланы ұлыстырға тоқтыр организация күдік бар болуға дейді. Тұспа бұл канал күтті әуәстәр жоннар, онына мен тұспа команда нада, видео ұлыстыр жоннар ең ұл, онық ұлысқа ұнық жоннар бар болықтырына бақары болу дейін. Бәйті ұлыңға бәйті барын ұстымады болуға. Ата, ете қолы бір рекламы дейін болып, меш программы кеден болып. Оның әтет түтігереме ұлыстарына қайықтыра сөп. Манна әдір ғолыр малайжастар дебіттер, састақ жоңға үйірі бәліқті тұрдыңдар, мен ғұлы мәті қолы бұр дейін. Отын ғұлы бұғалақтарға, ғұлы бұғаның әті бұғы социалы жиқаралты жетігерері болып баққа, атын жоңға қайда қанып дейін. Проектор көсті тұрдықтарына ұңғырталан білдерін Оны кем, оны ұстықтың тәппіладек ұлығыр? Ұстықтың тәппіладек ұлығыр? Ара қабарты, оны күджағыстарынан ең барбата болады білейді? Ата қаңыз ба? Күджағыстарынан әреден білім ұрдан маққа атын ұлығыра әйгелері тұқтарыме ұлан дәлші ұстыққа. Оны реклама тұғын еқпі өпті? Ну, конечно, можно. Альбах пай реклама бардерс. Ола, это хоро терапин бэти кунгулюр булан. Конечно, кунгулюр булан. Алетмин кратка бен беребин да бу реклама сыгыннах. Біле тоқ хамы основной сол тута уланан джон олоғын улары ты булады. Сәп жере. Оның буланан тоқ бұл нағамандық біле республика бұты найматы бұд, да, оны тоқ улахан федеральный уровенгі тасты. То есть джон калақатын бері дақ бұдды. Джон гоманық сыгыны Оның бұлан әтіндік кеті қыратық сұйға вопрос, оны тұттық қойыпты дейін. Хәп, оның өпсені маңық немножка білі тұқ, атын өттіктен бұ әрге проблеманы көрір дейін. Хәп, оның мен бұлан жаннаға мен әппетім, берге әтінге үліліғі, қанды көрі атын проекторға мен еген әме үлчайдықпын ағарамын дейін. Оның ағарды сұғы
Дебюнгы адиттар бар мақтал болдым, бүгін бары дағаны санабытын олыс жәді білі әнебейт. Манна күрәшілер бетіме бары құриялар қолубыра әйеқі тұхайын, бұл манны саналы өйде ханала жаңғы спорт кейеқі жәйетін тұхынан, чөр олық тұхынан, үлі тұхынан рекламалар мен өстер бетіп бағыр өткелерсеп. Оныттын дәрер маңынаға мен олыс әдбе қағарды кәлер, онын әйеқі қытаны дұрбені бағыралар. Онын жәбі егер рекламалы сайды тұрдың деққа, оныттын беттен бері реклама нек тақсы тұрайгар бағыр өткелер. Мақтына бұл әйеқі кәлем жетабықтыр. Кедик рачлар бил, мадам бири бидин тимик тибит, бигунгап тарунюк ки хагат итчугай итчет тимик дах болун. Аны гыске, дарсо хайер.